Byenveni pour nou News Extra, ki en kontrandi lo 26yenm Konferans Nasyon Ini lo Sanzman Klima, ki ti fer le 31 Oktob ziska le 12 Novanm, Lekos, Grann Bretanny. Preski 200 pei ti partisipe, enkli Sesel. Parmi delegasyon Sesel ti annan eksper dan klima, lanvironnman, lagrikiltir, lenerzi e finans. May the industrialized nations understand. Prezidan Wavel Ramkalawan ti diriz sa delegasyon e ti parmi bann premye dirizan pour adres sa konferans. Sesel ti'n al avek en gran lekspektasyon. Enn son bi sete pour annan plizyer diskisyon avek diferan lorganizasyon ki kapab donn Sesel sipor teknik ek finansyel pour fer avanse son lanbisyon. Deza, serten in konmans port fri. Apre ki delegasyon Sesel ti retourn dan pei, zot ti koz avek lapres lo rezilta sa konferans. Dabor, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, i koz lo bann lagreman ki Sesel in reisi fer. Sa bann lagreman pou osi benefisye sa 38 pti leta zil ki form Lalyans bann Pti Leta Zil, OASIS. I annan ki'n dakor pour ed nou pour devlop nou plan kontribisyon nasyonal. I annan ki'n dakor pour nou kapab akse bann sours finansman, bann diferan vole sours finansman. I annan ki'n dakor parey Commonwealth pour donn nou lasistans teknik, pour nou kapab ganny dimoun e eksper, bann dimoun pour travay avek nou. Mon'n ganny sans diskit avek direkter FAO ki responsab klima e tou bann keksoz ki annan pour fer avek lenpak lo lagrikiltir. E sa nou'n ganny en bon larepons avek li e nou pe ekspekte ki nou pou annan en misyon FAO ki pou vin Sesel pour travay avek nou lo sa size, pour nou kapab adopte, parey nou'n mete dan nou plan, bann prensip climate smart agriculture. Nou ti a voudre annan sipor pour bann fermye, pour bann laferm e bann landrwa kot annan lagrikiltir, pour nou kapab met an plas bann diferan lenfrastriktir pour fer fas avek lenpak sanzman klimatik. Sa i annan pour fer avek, par egzanp, delo, drenaz, bann fasilite pour dimoun travay anba kouvertir, par egzanp, bann diferan formasyon ki dimoun i kapab gannyen pour zot kapab amelyor zot fason fonksyonnen. I annan bann diferan varyete osi ki bezwen ganny get ladan pour kapab ed bann dimoun ki dan prodiksyon pour zot kapab adapte avek sitiasyon klimatik. Alor sa nou pe ekspekte, nou pe rod en fasilite direk ki pou ed nou bann dimoun ki dan prodiksyon pour zot transform zot prodiksyon pour zot kapab pli byen adapte, pli byen prodwir anba bann kondisyon ki pe sanze gradyelman avek sanzman klimatik. Fon adaptasyon, i annan bann mekanizm ki zot in dir nou, nou kapab akse, e nou'n tonm dakor avek zot ki, wi, nou pou fer bann prosedir pour nou kapab akse bann fasilite anba fon adaptasyon. Nou'n tonm dakor avek NDC Partnership, ki en lorganizasyon ki en regroupman bann pei ek bann lorganizasyon ki pe travay avek bann diferan pei pour siport zot dan lenplimantasyon progranm. Zot in dakor pour nou al rod resours. Me selman, i annan sa laspe global ki nou, nou pe travay avek bann pti leta zil pour ki, globalman, fasilite ganny mete pour tou pei. I pa enportan si ou annan en bon relasyon ouswa ou napa en bon relasyon, tou bann pei ki pe ganny afekte par sanzman klima, i bezwen ganny sa sipor. E alor, nou, nou kapab fer sa bann demars, nou, e nou konnen pour dir, nou asire ki sa bann demars i pou abouti akoz Sesel in toultan montre ki letan nou ganny bann sipor enternasyonal, nou aktyelman delivre lo bann sipor. E sa mon krwar en keksoz ki'n mars byen pour Sesel dan sa kote. Me parey mon'n dir, sanzman klima pa ganny fer par en sel pei. E sirtou en pei dan nou groser, menm si nou annan en vast anbisyon, i pa pou fer en diferans dan lemonn. Sesel pe osi rod finansman pour kontinyen son tranzisyon pour servi plis lenerzi renouvlab e redwir lakantite dioksid karbonn ki pe ganny large dan latmosfer. Bann zil pe ganny ankouraze pour swiv legzanp IDC e prodwir zot prop elektrisite an servan lenerzi renouvlab. Me Minis Joubert i koz lo mwayen transportasyon an premye. I annan en kantite keksoz, en kantite devlopman teknolozik konmela ki focus bokou lo elektrik. I annan nou sours lenerzi, ki nou bezwen ariv ankor 15% nou zenerasyon nasyonal avek bann sours renouvlab avan 2030, e nou ti a voudre fer sa, nou bezwen rod sipor pour nou fer sa, e nou krwar nou kapab ganny sipor pour nou fer sa. Akoz dan sa laspe la, i annan bokou bann prive ek bann diferan dimoun ki pare pour envestir, e lo sa kote nou krwar nou kapab arive fer li. Nou annan bann zil ki nou pe ankouraz zot pour zot adopte bokou plis sours lenerzi, parey nou war lo bann zil IDC. Zot pe al par lao 50, 75% lenerzi renouvlab. E nou'n vwar resaman, avan nou ti ale, ki nou ti al Desroches, Desroches in redwir son konsonmasyon fuel par 95%. Donk, i annan en desizyon ki'n ganny pran lo rediksyon metàn. Mon krwar in tande, i annan en desizyon ki'n ganny pran lo bann pei in commit pour redwir metàn. E Sesel, nou sours metàn pli enportan, se landfill. E nou, nou pe dir, me tre byen, annou travay pour nou rezoud sa problenm metàn e anmenmtan rezoud nou problenm salte. E se sa ki nou pe gete. Nou'n ganny bann konfirmasyon ki nou pou ganny sipor teknik pour nou lans nou bann demars e apre fer en lapel avek sa ki enterese pour vini, pour met an plas en sistenm pour kapab fer waste to energy e atraver sa, nou a kapab redwir nou kantite metàn. Dan bann diskisyon ki zot in fer, kwa ki zot pe anvi enplimante Sesel pour pli byen zer bann lakot? Dan diskisyon ki ti ganny fer avek Fon Adaptasyon, nou'n met nou konsern devan ki nou annan bann lenplimantasyon ki tonm dan nou Coastal Management Plan, ki en pe difisil pour nou kapab pous devan akoz finansman. Mannyer mon war diskisyon in ale, pour nou kapab ganny finansman pour nou kapab enplimant en pe sa bann proze. Apre osi, i annan Rotary ki nou'n zwenn avek laba. Zot osi, zot pare pour zot travay ansanm avek Sesel pour ede lo kote plante, sirtou lo kote mangroves. Nou konnen sa osi i ede lo kote proteksyon lakot. So, sa osi, mon krwar dan lefitir nou pou war en bon pe led lo kote Rotary. Ki sa bann proze ki zot pe anvi fer ki pour le moman pa pe avanse akoz finans? Dan nou plan, Coastal Management Plan, i annan bann rekomandasyon ki'n ganny sizere dan bann landrwa lo Sesel ki nou war pe ganny afekte bokou avek lerozyon. So, tousala nou pa pe kapab enplimante. Nou konnen i annan sa problenm, i annan finansman, i annan bann serten rekomandasyon ki'n ganny donnen, me selman finansman nou napa ase pour nou kapab aranz lakot Sesel antye. Me pa tou diskisyon ki'n fini lo en not pozitiv. Sa delegasyon ki'n partisip dan COP26 i dezapwente avek serten rezilta COP26, akoz bann pei i fer bann deklarasyon, me pa arive donn zot langazman an ekri pour montre ki zot serye. Sa, sirtou bann pei ki pe larg plis dioksid karbonn dan latmosfer. Mwan, pour mwan, mon premye konferans parti ki mon attend, i ase enpresyonan, me zeneralman, nou pou dir ki nou bann lopinyon lo sa bann pwen ki'n sorti dernyen ler, i varye, i melanze, akoz lekspektasyon ti o lo komansman, ti annan bokou lekspektasyon ki ti pe ganny kree, ki nou pou arive fer bokou progre. Me pa tou sa bann desizyon ki'n sorti ki nou satisfe avek, nou pa krwar nou'n fer ase progre, menm si keksoz in avans en pe, menm si langaz in sanz en pe, menm si i annan en akseptans parmi laplipar pei aprezan lo kote sanzman klimatik, akoz laplipar pei zot nepli pe retalye ouswa pe reziste, me zot annan en akseptans ki nou annan en problenm. Me selman, ki mannyer nou rezoud sa problenm e dan ki peryod letan ki nou rezoud sa problenm e ki profonder bann desizyon ki nou pran ki pou ale pour vreman sanz sitiasyon. E se sa kestyon ki reste, se ki mannyer, ki kalite komitman ki nou annan. E se pour sa rezon, parey mon'n dir, lo kote Sesel, nou le kominik lanbisyon ek bann dimoun, fer zot konpran pour dir nou ti vin dan en konferans avek bokou lanbisyon e nou ti a voudre ki nou osi sorti avek en dokiman ki reflekte sa lanbisyon. Pa nou ki'n koz sanzman klima, me nou sibir, nou dan front line sanzman klima. E se pourkwa ki nou en pe dezapwente dan lesans ki nou, sa track ki vreman enportan pour nou, ki apel loss and damage. Nou ti demann en fasilite sipor sanzman klima separeman avek bann finansman ki globalman nou gannyen. Me sa pa'n ganny aksepte. Me sa ki enportan, se ki loss and damage, sa pert e domaz, i lo latab negosyasyon pour nou next COP ki pou fer lannen prosenn an Sharm el Sheikh, Lezip. E se pourkwa la, nou bezwen, ant la avek lannen prosenn, nou travay for pour fer sir ki sa fasilite sipor i egziste. Akoz Sesel, toulezan, i ganny tape avek sanzman klima, either bann letan ekstrenm, sa lannen nou'n gannyen, kot Sid-Wes Mahé, Anse Boileau, etcetera, ti ganny flood. Enn ki nou a koze ki kapab fer nou disparet, se ogmantasyon dan nivo lanmer. E sa nou vwar sa pratikman toulezour, Mahé, Praslin ek La Digue, bann zil elwanye. E gradyelman nou later pou konmans ale. Ebyen, ki pou arive avek nou popilasyon? Eski nou pou vin bann climate refugee? E nou bann pti leta zil, nou pe dir ki avek bann tel ekstrenm sanzman klima, nou bezwen ganny konpansasyon avek bann pei ki'n koz sanzman klima, bann pei endistriyalize, bann pei ris. Me zot en pe reluctant pour ofer sa demann. E konsernan sa 100 bilyon la, ki'n arive avek? 100 bilyon, zot, premyerman, zot in prezant zot leskiz ki zot sa pledge, sa commitment zot ti fer an 2009, zot pa kapab abouti ziska konmela. E se pourkwa ki zot pe fer gran zefor, zot pe dir nou, bon, OK, nou ta fer en fason ki between la avek lannen prosenn, sa 100 bilyon i kapab vin lo latab e ganny partaze avek bann pei ki vilnerab. E pour azoute osi ki nou annan en larzan an plis ki zot in met lo latab, ki pou al dan Adaptation Fund pour adaptasyon, i 40 bilyon dolar Ameriken. So, me inisyalman nou ti pe dir nou, sirtou bann pei pti leta zil parey nou, ek bann pei vilnerab, nou ti pe dir ki sa 100 bilyon la, i merit ganny balanse, separe an de. 50 bilyon i al pour adaptasyon, e lot 50 pour rediksyon gaz karbonik ki bann pei i anvoy dan latmosfer. Par egzanp, nou apel sa mitigation. Msye Agricol pe asiste Konferans Nasyon Ini lo sanzman klima depi 2003. Apard diskisyon lo sa 100 bilyon dolar Ameriken, i dir tou le lannen depi 2015, bann pei i ankor pe ganny demande pour respekte lagreman ki ti fer Paris pour pa les tanperatir later ogmant par lao 1.5 degre. Tou pei i devret vin avek en plan travay ki apel Enhanced Transparency Framework. Sa i enkli raporte kote bann move gas pe sorti, ki kantite ki pe ganny large e ki zot pe fer pour retir sa bann gas dan latmosfer. Se sirtou bann gran pei endistriyalize ki devret pe fer sa. E bann plan sanzman klima ki sa bann gran pei ki ou'n mansyonnen la, endistriyalize, ki nou annan lo latab la, aktyelman, konman nou pe koze. Si ou met tou ansanm, i pou anmenn nou en global warming 2.4 degre santigrad par lannen 2030. E nou, nou ti pe dir depi konmansman, par Paris Agreement, ki bann emisyon merit vin lanmwatye. E si nou kontinyen, sa bann pei kontinyen avek sa bann gran lendistri, nou pou ariv 2.4 degre santigrad. E ki pou arive? 1.5 nou pa'n achieve, nou'n mont par lao 1.4, 2.4, e byensir bann pei, bann pti leta zil parey nou, nou pou nepli an egzistans. E dan sa, i annan kat pei sirtou, mon kapab mansyonnen, ki zot sanzman klima, zot plan sanzman klima ki lo latab la, i vreman feb, i weak. E sa bann pei se Lamerik, Lasin, Saudi Arabia, apre Ostrali. Ostrali in fer kler li, i pa pare pour update son plan sanzman klima ki annan la aktyelman. E dan menm sa bann desizyon, in dir klerman ki sa tou pei, lannen prosenn, Novanm lannen prosenn, zot merit met lo latab en nouvo plan sanzman klima ki aviz ver goal Paris Agreement ki 1.5 degre santigrad. Se 1.5 degre ki nou bann pti leta zil nou pe lager pour nou reste vivan. I annan serten desizyon ki pe al dan en direksyon, me selman ki son langaz i pa commit ase. Par egzanp, i annan desizyon lo lafore, ki bokou pei dir nou pou redwir deforestasyon, akoz lafore i zwe en gran rol dan klima, me selman langaz, i annan rediksyon dan subsidy pour bann fuel, bann prodwi petrol. Kot bann prodwi petrol pe ganny bokou sibvansyon ki pe fer zot vin pli bon marse, e zot pe kontinyen vin konpetitiv konpare avek bann sours lenerzi renouvlab. I annan rediksyon lo coal, lo sabonnter, ki en kantite pei in rekonnet ki sa bonnter i enn bann sours kontribiter dioksid karbonn e lezot polyan dan latmosfer ki osi enportan. Preski tou sa bann pwen in ganny met devan dan bann deklarasyon bann Leta Zil, si ou al lo zot, petet nou kapab partaz avek zot. Si ou get bann deklarasyon ki bann pti Leta Zil in fer e bann statement ki in fer sorti, i koz zisteman lo sa bann size. E dezapwentman se ki pa toultan ki nou lavwa i ganny tande. Petet akoz nou groser, petet akoz, me selman i annan 39 pti pei dan sa group Lalyans Pti Leta Zil. Me petet akoz nou en pti group, e nou popilasyon pa tro gro, e nou pouvwar ekonomik osi i pa telman gro, alor i pa met ou dan en pozisyon for pour ou kapab sanz keksoz. Ou war pour dir bann gro pei ki ekonomikman i dominan, ki kontrol bann resours, se zot ki vreman fer bokou bann desizyon. E se zot ki lakle. So, si nou pa ganny zot komitman, nou pa ganny zot langazman, i pa toultan fasil pour fer progre lo sa bann size. Pour premye fwa, Labank Santral ti asiste COP26, sa ti avek bi pour vwar koman sanzman klima i afekte sistenm finansyel. Zot diskisyon ti avek lezot labank santral, kot zot in vwar lenportans pour labank komersyal ofer en servis finansyel ki apel Green Finance pour bann proze soutenab ki pou ede avek sanzman klima. En ta keksoz ki nou'n war dan sa konferans ansanm ki nou'n akonpanny Minister Finans, i lenportans pour nou ganny finansman. E sa i osi enkli bann lenstriman inovativ, bann lenstriman finansyel inovativ, parey sa debt swap ki Sesel ti fer en pe letan pase. Sa in ganny en ta latansyon kot Minis osi in ganny enn de bann meeting bilateral kot Sesel in ganny servi konman en business case ki mannyer bann lezot pei osi i kapab get sa bann lenstriman finansman inovativ pour zot kapab rod fason pour zot osi finans zot bann mezir adaptasyon kont sanzman klima. So, en ta bann diskisyon in more or less focus lo ki mannyer nou servi, kapab ganny akse finans e osi ki mannyer nou pou ogmant kantite finansman nou kapab gannyen pour nou kapab, more or less, pour nou tackle the climate change crisis. Bann diferan sours finansman i bezwen vin plis. Nou bezwen kree bann kondisyon dan pei pour ki tou nou bann partner, tou sekter i kapab fer son prop transformasyon. I deza annan bann demars ki'n ganny fer, bann demars inisyal nou kapab dir, par egzanp pour ed bann dimoun lo kote water heater, panel fotovoltaik, e bann lezot proze ki annan pour fer avek efikasite enerzetik. Me, parey Msye Benoîton in fer sorti, nou bezwen al bokou pli lwen. Si nou le fer en transformasyon global lo kote Sesel an antye, nou bezwen vin avek tou sa bann fasilite e tou sa bann posibilite finansman pour tou bann diferan dimoun ki enterese, pour zot kapab vreman transform zot dan en fason mazer. E la mon pe koz lenerzi, mon pe koz efikasite enerzetik, nou pe koz ranplasman lekipman, nou pe koz nouvo form transportasyon, e tou bann kalite keksoz ki pou vreman ed nou pour nou avanse. Plizanpli, sa size sanzman klimatik, i pe nepli vin en keksoz lanvironnman. E se sa mon krwar keksoz enportan ki nou bezwen met devan. Se ki sa bann size parey sanzman klimatik, i pa en problenm Minister Lanvironnman, sa Departman Lanvironnman. I en keksoz nasyonal, i en keksoz pei. Lanvironnman li, in bouz devan e pe fer bann demars, me nou bezwen anmenn tou bann partner e fer ki nou ganny sa koordinasyon ant tou bann diferan sekter, ki zot osi zot fer zot bout. E enn bann keksoz ki nou'n koz lo la avek bann, dan nou plan lenplimantasyon, se ki sa bann sekter zot merit kapab pe devlop zot progranm e osi mezir zot performans dapre bann lareg ki ganny etabli, san ki zot bezwen santi zot konmsi pe fer keksoz pour lanvironnman. Zot pe fer keksoz pour zot lekor, zot pe fer keksoz pour zot pei, e zot kontribisyon dan sa demars ki pei pe fer. En lot pwen ki'n ganny diskite dan COP26 i lenportans bann losean. Pour Sesel, ler nou pe koz losean, sa i enplik bann mangliye ki pa zis selman ede avek lerozyon lo lakot. Li avek bann zerb delo sale in ganny trouve konman sa mwayen pour retir plis dioksid karbonn dan latmosfer. Zot abzorb sa bann karbonn dan latmosfer, e bann mangliye i fer plis ki sa. I stok en bon pe sa bann karbonn dan labou kot zot pouse. Kestyon se, ki arive avek sa dioksid karbonn si zanmen i ariv en keksoz dan landrwa kot i annan sa bann mangliye oubyen zerb delo sale? Letan ou pe disturb li, byensir, i pou resorti. Par egzanp, dan bann landrwa kot dimoun pe disturb, pe les laglas fonn, i disturb bann depozit kot ou annan bann gas ki remont dan latmosfer. Alor, prezerv lentegrite sa bann landrwa, i enn bann aksyon ki kapab ganny fer pour vreman ede dan reglaz klima. E se sa ki nou pe ankouraz bann diferan pei. E nou ase satisfe ki i annan en kantite pei ozordi ki pe mars en pe parey dan menm direksyon ki Sesel pe vin avek. Nou pe koz 30% prezervasyon nou lespas. Enn bann komitman ki Sesel in fer dan son National Determined Contribution, dan dokiman ki'n prezante pour sa konferans, se proteksyon bann mangliye. E nou bezwen protez sa bann landrwa e anpese ki bann fason eksplwatasyon i pa andomaze sa bann landrwa. Akoz zot zwe en gran rol dan capture ek tenir dioksid karbonn ki sorti dan latmosfer pour anpese ki sa bann materyo i retourn dan latmosfer e i kontinyen. Sa cycle i kontinyen e konsantrasyon dan latmosfer i kontinyen monte. Dan negosyasyon, nou'n lager, nou antoure ek en losean, non? 1.357 milyon kilomet kare losean. Nou'n lager atraver en koalisyon ki apel High Ambition Coalition, ki annan anviron 140 pei, e menm Lanmerik i ladan. I pe siport ki losean i antre dan negosyasyon sanzman klima. Akoz losean se li ki regle klima. E dan sa COP, nou'n kapab abouti fer sa antre. Me zis in antre pour kontinyen diskit lo la. Savedir nou a kontinyen koz lo la. Me annan pei ki kont sa. Menm annan pei Letazini ki kont. Me nou, lefe ki nou ti annan en koalisyon, nou kapab fer antre losean dan negosyasyon sanzman klima. En lot landrwa kot i annan delo ki osi enportan e devret ganny proteze, i bann basen delo anba later. Enn zot rol se pour fourni lafore avek delo. Si sa bann basen delo i ganny eksplwate an tro, nou lafore i riske perdi son abilite pour abzorb dioksid karbonn dan ler. Dan tou sa ki nou pe fer la, e dan tou sa bann mezir ki nou pe fer, nou bezwen kontinyen fer resers lo sa ki nou pe fer, konpran nou sitiasyon toultan. E parey nou'n dir, i annan en travay ki SECAT in deza lanse, par egzanp, lo kote mangrove ek seagrass. Lafore osi, i enn bann landrwa kot nou bezwen kontinyen fer bann mezir e bann travay pour nou evalye nou bann diferan lanvironnman, nou bann diferan ekosistenm, i devret kontinyen li. E wi, nou krwar ki i devret annan sa verifikasyon kontinyel pour nou kapab konnen egzakteman, akoz parey Msye Agricol in fer sorti, lakle dan sa demars pour konnen ki mannyer ou pe al, ki kalite progre ou pe fer lo kote sanzman, lo kote bann zefor kont sanzman klimatik, se ki ou bezwen kapab mezire e raporte. E lo kote Sesel osi, nou bezwen fer sa, nou. Nou bezwen fer sir ki nou annan lenformasyon ki pe ganny kree, ki pe ganny anmase, e ki dimoun i konnen, parey leta nou lafore, nou bezwen konnen a okenn moman ki mannyer nou lafore i ete. I annan bann resers ki montre ki, par egzanp, avek sanzman klima, i annan serten lafore ki orizinalman ti pe abzorb bokou karbonn, me avek bann kondisyon klimatik ki sanze, zot pa vin efikas ozordi akoz zot pli sek, ouswa zot vin pli ouver, ouswa i annan diferan keksoz ki arive. E sa osi nou bezwen kapab mezire, e nou bezwen kapab konpran egzakteman ki pe arive. E pa dan tou ka ki ou kapab pran aksyon, me selman ou konnen egzakteman kote ou debout, e petet ou kapab fer lezot aksyon lezot bor pour ou kapab compensate pour sa bann febles ki ou pe gannyen dan en kote. E vwala, sa ti serten manm delegasyon Sesel ki ti pe donn en kontrandi lo zot misyon pandan sa COP26, 27yenm Konferans Nasyon Ini pour fer lannen prosen Lezip, le 8 ziska le 20 Novanm.